Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Kang Oi. Pada kesempatan kali ini saya berada di Kerek, Kecamatan Kerek Tuban, ya, tepatnya di desa Margomulyo. Di sini ini juga salah satu teman saya, juga seorang youtuber yang dari Kerek, ya. Dia kemarin sempat WA saya karena mempunyai keluhan. Yang pertama pusing, terus kemudian batuk, agak sesak. Sesaknya enggak begitu, enggak, nafasnya normal, cuma kayak seperti menang turun ke air, hidungnya pengar, ya, seperti hidungnya itu pengar seperti kemasukan air. Terus kemarin sempat lemes, ya, ya. Sama seperti video-video saya sebelumnya juga hampir sama keluhannya, yaitu pusing, terus badan agak lemas, kemudian disertai batuk. Biasanya nanti kalau lama-lama dibiarkan biasanya sampai menggigil dan juga perutnya mual. Nah, oke, untuk itu simak terus video saya berikut ini. Oke, pertama-tama untuk permasalahan kepala, biasanya pusing, ya, itu titik yang pertama yaitu adalah di belakang telinga, ya, di sini, nah, di sini. Nah, ini kita coba tekan seperti ini. Nah, ini, biasanya ini sakit. Nah, untuk penekanannya kita sesuaikan aja dengan kondisi pasien. Kalau misalkan pasien tidak kuat, ya kita kurangi ya tekanannya. Nah, seperti ini. Nah, ini berlaku untuk kanan dan kiri, ya. Jadi pas di belakang telinga di sini, ya. Nah, kita tekan seperti ini. Ini juga berlaku untuk kanan dan kiri, ya. Oke. Kemudian untuk titik berikutnya, ya, untuk mengatasi sakit kepala atau pusing, yaitu di belakang telinga lagi, jarak sekitar 2 jari, ya. Di ini nanti di otot sebelah sini, agak tengok kiri. Nah, seperti ini. Nah, di sini. Nah, ini kita pijat seperti ini. Biasanya di sini ada kelenjar atau penyumbatan. Ini kalau ditekan biasanya sakit. Nah, jadi kita uraikan, kita pijat ke bawah seperti ini, ya. Nah. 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 Ini juga berlaku untuk sebelah kiri juga, ya. Nah, berlaku untuk sebelah kiri juga. Jangan secara bersamaan, tapi bergantian, ya, kanan dulu ataupun kiri dulu, ya. Ya, ini untuk lama pemijatannya disesuaikan. Apabila dirasa laktat atau kelenjar atau penyumbatan di sini sudah mengecil atau sudah nggak nyeri lagi, berarti sudah cukup. Kemudian titik berikutnya adalah di, ya, lurus dengan leher ini, belakang sebelah sini. Nah, ini. Nah, kalau kita cara mengetahuinya, ini pertemuan antara leher dan pundak. Ini kita lurus, kita geser ke sini sekitar 2 jari sampai 3 jari. Nah, di sini, nah, kita ini biasanya ada penyumbatan, ini juga sakit. Jadi untuk yang permasalahan di kepala atau leher itu biasanya di sini sakit, bahkan bisa sampai tembus ya, tembus kemana? Sampai di dada, ya, tembus mana? Depan, tembus dada. Nah, tembus ini.
kita uraikan pelan-pelan. Kalau pasien kesakitan kita kurangi dan beri jeda ya. Jadi kalau misalkan teman-teman pengen mempraktekkan sendiri ya bisa ya, bisa kita pijat sendiri bisa ya. Oke, untuk titik berikutnya ya, yaitu ada di atas tulang selangka dada ya, jarak 1 jari ya, di sini ya, selangka dada ya, di atasnya ini ya, di sini kita tekan seperti ini ya. Ini juga sakit, biasanya ini akan tembus di ketiak dan tulang di belikat ya, belakang ya, sampai tembus belakang ini. Nah ini sesuaikan, ini juga disesuaikan. Di sini ada laptopnya besar sekali, nah, kita uraikan ya. Oke. Sudah, ini juga berlaku untuk kanan dan kiri. Jadi ini saya praktekkan sebelah kanan saja supaya untuk mengurangi durasi videonya. Kemudian untuk berikutnya adalah titik di ini, di lurus antara alis ini sama telinga, ini di tengah-tengah ini tekan seperti ini. Ya. Ini biasanya sakit sekali. Ya, jadi orang-orang yang mengalami pusing biasanya di sini sakit. Nah, cukup pijat, diputar-putar berlawan jarum jam ya, kita pijat seperti ini. Nah, kita tekan-tekan seperti ini. Nah, itu juga sakit. Nah. Nah, ini juga silakan dipijat, menyesuaikan. Kalau rasa sakitnya berkurang berarti sudah, atau mungkin kalau di waktu mungkin sekitar 2-3 menit nah, bisa dipijat ini, karena ini memang sakit. Kalau sakit dikasih jeda dulu. Oke, untuk titik berikutnya adalah di korak bagian belakang antara tengkorak ini sama leher. Nah, di sini ada 3 ya, ini satu di sini, ini ditekan seperti ini akan sakit ya. Kita tekan-tekan seperti ini, boleh pakai jempol ataupun pakai telunjuk ya, seperti ini. Nah, biasanya sakit, kita tekan sekitar 1-2 menit. Nah, kemudian di sebelah kanannya juga ini nanti ada cekungan, seperti cekungan ya, kita tekan ya. Nah, pertemuan antara leher dan kepala ini ada cekungan, tekan seperti ini juga sakit. Ini juga sama, tekanannya dilakukan sekitar 1-2 menit ya, tekannya. Jika di sebelah kiri juga sama, ini juga akan terasa sakit kalau punya permasalahan di kepala. Nah, rasanya kepala santai. Kemudian untuk batuknya ini, karena tadi kepala dan juga permasalahan batuk ada berhubungan dengan pernafasan. Yang pertama adalah di pas tulang ini, pas ujung selangka ini ada 2 ini bawahnya, ini ditekan seperti ini biasanya sakit. Nah, ini biasanya untuk masalah-masalah di pernafasan seperti batuk, terus pilek, asma, pokoknya berkaitan dengan permasalahan di pernafasan. Nah, kita tekan-tekan seperti ini. Nah, ini nanti ditekan sekiranya sudah tidak terasa sakit. Kemudian di selangka dada ini di tengah-tengah, di bawahnya, di selangka dada di pas tengah, di bawah sebagian bawah itu juga sakit. Nah, kita tekan seperti ini. Nah,
sakit sekali ini. Juga berlaku untuk yang sebelah kiri sama, sebelah kiri sama. Jadi kalau punya masalah batuk pasti di sini sakit. Karena tadi juga ada permasalahan di hidung, karena terasa seperti terkena kemasukan air, maka bisa kita tambahi di titik penafasan lainnya, yaitu di tangan ya. Yang pertama di ini pas pergelangan ini yang bagian dalam, ini jarak 2 jari ya, jarak 2 jari ini untuk pernafasan. Ini kita pijatnya arahkan ke atas seperti ini. Nah ini biasanya sakit. Ini sakit. Nah nanti untuk ini silakan dipijat sampai rasa nyerinya, rasa sakitnya berkurang. Nah, itu kemudian titik berikutnya di bawahnya, yaitu sama di 2 jari di bawahnya ya, 2 jari di bawahnya di sini. Nah, kita tekan seperti ini. Nah ini juga akan sakit. Nah, ini juga meridian pernafasan ya. Ini akan sakit. Entah. Terus kemudian titik berikutnya adalah di atas pergelangan tangan ya. Ini juga jarak sekitar 2 jari dari pergelangan tangan, titiknya di sini kita tekan juga sama seperti ini. Nah ini, ini pasti juga, ini juga meridian pernafasan ya. Pijat-pijat juga sama sekitar 2-3 menit atau sampai rasa nyerinya sudah berkurang. Ini kalau pasien kesakitan kita kurangi tekanannya ya. Kemudian untuk titik berikutnya adalah di bawahnya jempol atau ibu jari, atau di sini di telapak tangan, tepatnya di sini. Nah, ini biasanya kalau permasalahan batuk, pilek di sini pasti sakit. Nah, ini sakit sekali, berarti ada permasalahan. Nah, ini berarti pilek. Nah, masih pilek. Kalau orang terkena pilek, cukup dengan 1 titik ini aja, insya Allah bisa sembuh. Ya, tapi harus rutin, sering ya. Jadi setiap hari dipijat-pijat sendiri bisa. Nah, ini sakit ini juga meridian pernafasan. Ya. Jadi tadi ada keluhan di hidungnya seperti kemasukan air atau pengap, makanya titik sini pasti akan sakit. Nah, ini sakit sekali. Oke, untuk berikutnya adalah di bagian antara ini tadi di atas tulang selangka seperti ini ya. Nanti untuk yang mungkin batuk ya, batuk berdahak atau mungkin non berdahak ya, ini tekniknya seperti ini. Setelah tadi sudah semua, terakhir adalah di sini pakai 2 jari telunjuk sampai jempol seperti ini, kita tekan kemudian tarik ke atas. Nanti si pasien disuruh batuk itu aja, 1 kali aja. Oke, nanti saya itu sampai 3 dibatuk kali. 1, 2, 3. Oke. 1, 2, 3. Nanti kalau misalkan keluar lendir, kalau ada lendirnya dikeluarkan, jangan sampai ditelan lagi ya. Sekali lagi tarik. Sudah keluar lendirnya, dikeluarkan. Keluarkan. Nah, keluarkan. Nah, jadi kalau lendir-lendir susah keluar, biasanya begitu kan, insya Allah lendir-lendir yang tadinya susah bisa keluar. Karena dengan keluarnya lendir, insya Allah batuknya juga cepat reda biasanya. Ini aja ya. Lagi, kita coba lagi.
Satukan. Keluarkan. Nah, itu teman-teman. Jadi seperti itu caranya. Jadi saya harap teman-teman bisa menyimak video saya dengan sesama supaya nanti bisa mengikuti langkah-langkahnya dengan benar ya, sehingga nanti permasalahan di kepala atau pusing kemudian ada batuk-batuknya ya, itu insya Allah bisa sembuh. Oke teman-teman, jangan lupa tonton juga channel tadi pasien saya ini, yaitu Usenet ya, ada di bawah ini. Usenet itu tentang tutorial edit video dan lain-lain ya. Oke teman-teman, itu saja dari saya Kang Ae, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga kita selalu diberi kesehatan, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.